So, ngayon guys, tuturuan ko kayo paano take ng sa Matiba assessment. So, first, login kayo. Login nyo po yung account nyo po. Then, pag ganito na po yung itsura, nakalagin na kayo, punta po kayo dito. Click nyo po itong 3 bars na po yan. Yan. Then, select nyo po yung courses. Yan, courses. Select nyo po yan. So, pag na-select nyo po, hanapin nyo po yung course nyo. Yung practicing COVID-19 preventive measures in the workplace. Ito po. Yan. Select nyo po yan. Pag na-select nyo na po, scroll down, then select nyo po ulit ito. Yan. Yan. Select nyo po yan. Touch nyo po. Tapos, scroll down konti. Tapos, select nyo naman po ulit ito. Ito po. Ayun. Practicing COVID-19. Select nyo po yan. Pag na-select nyo na po, makikita nyo, scroll down nyo po, hanapin nyo po ito kasi ito po yung lesson. So, dito po kukunin lahat ng tanong para sa quiz. Yan. So, i-next nyo lang po yan, zoom in, tapos next nyo po. These two, at the end of this course, you should be able to. Pag natapos na kayo at saka ready na kayong mag-take ng assessment, ng quiz, so baba lang kayo konti, tapos ito, click nyo po itong summative assessment. Yan, click nyo po yan. Yan, pag naklik nyo na po, scroll down kayo konti, may makikita kayong attempt quiz dyan, pero sa akin tapos na po, tsaka may pending pa, so hindi ko alam kung ba't nakaganon. Nakalagay po sa inyo is attempt quiz. Pag na-attempt na po yung quiz, tsaka tapos na po kayo sa quiz, makikita nyo doon, hanapin nyo po itong certificate of completion. Pag nahanap nyo na po, click nyo po. Pag na-click nyo, ito po, lalabas po ito yung score nyo po sa quiz. Tsaka sa baba nun makikita yung ito po, get your certificate. So, pag click nyo yan, automatic lalabas na po yung certificate nyo na ganito. Itong na-post ni Ma'am Jojin sa FB. Po, yun lang po. Salamat. Thank you.